Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan Ini dengan kodi. surat Al-Fatihah. Baik, Badru ingat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ya karim. Terima kasih Akhi Badrul yang telah menginisiasi program ini dan juga kehadiran Ukhti Siti Zainab dan Ukhti Nuridah. Alhamdulillah ala kulli hal. Mudah-mudahan Allah SWT berikan kekuatan istiqomah kepada kita untuk terus menuntut ilmu pengetahuan. Baik, sedikit background saya pada eh, kita semua ya, para peserta yang saya kasihi, supaya kita lebih tahu kata orang ya. Background saya itu, saya memang dari kecil ya belajar sekolah agama. Daripada darjah 1, pagi sekolah ini formal, petang saya sekolah, kalau di kampung saya dipanggil sekolah Arab ya. Sekolah Arab. Kita pagi itu sekolah agama, petang itu sekolah mengajilah, nahu, sorob, segala bagai itu sampai habis. Lepas itu saya sambung di sekolah agama juga, Madrasah Sanawiyah namanya. Kemudian sambung lagi Madrasah Aliyah. Along the time saya memang belajar nahu, sorob sampai segala macam tuh, dan sampai saya belajar kitab-kitab lama, kitab-kitab kuning ya, kita panggil sini kitab kuning, kitab turos ya. Dan apabila dia orang suruh bercakap, saya tak boleh. Apabila mendengar orang cakap bahasa Arab pun tak paham ya. Nah, itu sebab kita pasif belajarnya ya. Kita hanya boleh membaca saja. Menulis pun sangat lemah. Nah, jadi apabila saya alami hal tersebut, banyak tahun belajar, dan ini dialami sampai hari ini, pelajar-pelajar pondok, pelajar-pelajar pondok, ya, sampai hari ini. Mereka kita ajak bahasa Arab, tak boleh. Ya, tak boleh. Tapi cakap mereka. Tapi kalau nahu sorob dia paham, paham. Ya, fa'ala, fa'ala, fa'alu, fa'ala, fa'alata, yaf'alu, yaf'alani, yaf'aluna, tafaru, if'al, if'ala, if'alu, if'al, if'al. Mereka paham, boleh. Tapi aja cakap, sampai pernah suatu hari seorang ustaz ya, di tempat saya, dia apabila dia baca hadis itu salah. Tapi apabila ustaz itu saya iringi. Saya ini di Malaysia ya, masa saya di Tropicana, masa dia balik itu kita tak nak kita jaga muka orang kan, kita jaga harwah orang. Biasa ustaz tuh saya temankan daripada surau, saya temankan sampai ke kereta dia. Masa dia berjalan tuh saya cakap, Ustaz, saya minta maaf sangat-sangat Ustaz. Antum tadi membacakan hadis itu salah. Ya, hadis itu salah. Ya, kalau untuk baca begini salah, dia barisnya begini begini, dia terperanjat ya. Dan saya eh, dia cakap terus terang, saya itu yang lemah saya Ustaz. Nahu sorofnya, ininya, bahasa Arabnya saya lemah. Padahal dia talkingnya cantik ya. Dia menyampaikan itu cantik. Bahkan ada seorang Ustadz yang sangat famous di Malaysia. Saya tengok ribuan, ratusan ribu dia punya followers. Pernah dia khutbah menyampaikan itu di Masjid Ara Damansara ya, masjid besar ya. Masjid Saim Dadi ya. Macam itu juga ya. Dia baca salah. Dia baca salah. Ayat Quran dia quote salah sebab dia tidak faham nahu sorob dengan baik. Dia tidak paham bahasa Arab dengan baik. Apabila dia sudah turun, ramai orang nak bergambar. Ini saya tak sebut namanya lah ya. Tapi maksud saya itu pentingnya kita belajar itu. Apabila ada satu peluang saya bercakap dengan dia, saya bagi tahu, Ustaz tadi antum baca ayat itu salah. Dia tidak faham bahasa Arab. Dia tidak faham. Itu menunjukkan dia tidak faham. Nah, jadi maksud saya itulah kita pentingnya ya. Kita pentingnya belajar ini. Maka Masya Allah ya, apa ini, Ukti Nuridah, Ukti Siti Zainab, ya Akhi Badrul, saya lihat semangatnya Masya Allah. Ya, bahkan saya katakan, bahkan ustaz-ustaz sendiri pun, kalau kita kadang-kadang kita korek-korek, kita cakap pun, kadang-kadang mereka masih banyak yang tidak paham. Maka apa? Tidak belajar. Mereka hanya improve, sibuk, dijemput sana, jemput sini, tak ada masa nak improve. Tak ada masa nak mengulang kaji balik semula. Nah, itu masalahnya ya. Jadi, maka kita Alhamdulillah, dan pengalaman saya dengan belajar, Alhamdulillah, saya pernah belajar dengan grup daripada Madinah ya, dengan ustaz-ustaz, syekh-syekh daripada Madinah.
Masa itu mereka buat daurah. Hmm. Daurah 1,5 bulan, hampir dekat 2 bulan. Datang dari Medan satu grup, adalah ke 10 orang tuh, ya, daripada Universitas Madinah. Memang Universitas Madinah. Mereka datang buat daurah itu. Masa itu saya betul-betul habis sekolah menengah, ya, habis sekolah menengah agama tadi. Alhamdulillah saya nahu sorof itu memang kita belajar baik kan. Apabila mereka datang, nah kita kelebihan kita boleh tahu kan. Disitulah saya baru boleh belajar bahasa Arab yang saya rasa betul-betul meningkatkan saya punya kefahaman dari sisi listening, dari segi speaking, ya. In the end of the class, habis semua tuh 1,5 bulan, dia buat tes tuh. Dibuat tes, saya dapat big five dari ratusan peserta. Lepas exam saya dipanggil loh. Dipanggil dia orang, oke, nama-nama nih panggil datang ke rumah Syekh. Datang dipanggil, saya langsung di interview. Di interview, awak nak belajar di Madinah? Wah, saya kata nak lah, ya. Di interview, bagi semua syarat-syarat. Tunggu sebulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, tak datang-datang tawaran tersebut. Akhirnya datang tawaran daripada tes daripada 5 orang sahabat saya berangkat. Saya tak terbang, ya. 5 orang tuh berangkat semua ke Madinah. 6 bulan setelah itu dapat lagi ada satu peluang tes ke Mesir, ya. Saya tes lagi satu pulau Sumatera, saya terpilih di antara 1, 2, 3, sekitar ada 5 orang, ya. Dia per zone Sumatera, Jawa macam itu kan. Alhamdulillah. So saya dikirim ke Mesir G2G. Nah, itulah background saya. Apabila saya belajar di Mesir, disitulah baru saya tahu, oh ternyata saya ada yang silap belajar bahasa Arab saya selama ini, gitu ya. Nah, karena kita bahasa Arab yang banyak yang sibuk dengan kaidah-kaidah. Lain kalau kita nak jadi guru, ya, lain itu kita mesti tahu semua. Tapi untuk kita belajar-belajar yang biasa, apalagi belajar-belajar seperti ini, ya, di sekalian background bahasa Arabnya tidak ada yang strong, gitu ya, dan memang ingin belajar bahasa Arab, kita tengok kita ini tujuan kita apa, ya. Nah, kita begitu. Kalau kita ingin belajar bercakap, ingin belajar apa ini interaktif begini, kita put aside dulu benda-benda yang sifatnya nahu sorob dan lain-lain. Jangan di sana fokuskan. Orang dah give up dah. Apalah tasrif fi'il amar daripada unsur, bagaimana ya? Orang udah Oh, pening dah. Badrul ketawa Kita dah tengah Ah, belajar tu lah Ustaz. Apa? Rasa rugi. Susah. Tasrif. ya. Akhi Badrul ada komen? Tak ada, memang saya pun masuk ke kelas soroh dengan pernah lah belajar tu, tapi saya rasa macam lost. Dia kena Lost. praktis lah. Saya rasa Ya, stick itu to yang practice. kita tak nakkan, ya. Orang nak belajar tapi kita bagi hal-hal yang terlalu ini, gitu ya. Jadi kalau menurut saya, kita tengok purpose kita apa, ya. Kita salah satu buku yang terbaik yang digunakan di Universitas Madinah itu adalah buku Ta'limul Lughah Al-Arabiyah li Ghairin Natiqina Biha, karya Syekh Fi Abdul Rahim, ya. Itu Oh, penulisnya itu bukan orang Arab. Tak silap saya penulis itu dari India, tak silap. Ya, Pakistan. Pakistan, ya. Pakistan. Abdul Rahman ke Abdul Rahim, Ustaz? Iya, Fi Abdurrahman, ya. Abdul Saya Rahim. lupa apa tuh. Jadi buku itu luckily Sampai sini kita ke? sudah diterjemahkan, sudah apa, Oh, tak Oh, nampak. Abdul Rahim. Is it ini? Tak nampak Ukti. tarik sikit. Tak jelas. Atas Ini. lagi, Oh, atas lagi. bukan yang itu, Ukti. Bukan. Ini adalah pengembangan daripada buku yang itu. Ini new versionnya. Al-Arabiyah Baina Yadaika. Betul? Ya. Al-Arabiyah Baina Yadaika. Nah, nanti saya cerita dua buku ini, ya. Oke, buku yang pertama itu sampai hari ini dipakai di Madinah. Sampai hari ini. Setelah, ingat, datang 70-an tahun, 50 tahun lebih, ya, dipakai buku itu, dan buku itu very very efisien dan efektif, ya. Dia mengajarkan kita terus kepada direct hadza kitabun hadza qalamun hadza najmun, so kita talk tuh buku satu tuh, fokus buku dua, buku dua masuk sedikit kaidah, sedikit kaidah dia itu very smooth kaidah dia. Jadi kaidah itu nanti datang kemudian. Oke, sejak, ya, Khibah dulu ada ini. Big reader. Yes, Arabic Reader. This one. Arabic Reader nama dia. Jadi ditukarkan mereka ke Betul. dalam Oh, okay. English. Oke, ya.
Jadi buku One. ini sangat-sangat bagus kita untuk belajarnya. Jadi kalau menurut saya, kalau kita nanti ini ya, kita akan belajar buku ini dan kita gunakan untuk di kelas tambahan ini base kita ya. Ini base kita. Jadi seterusnya nanti kita tentunya masa kita yang 1,5 jam itu kita akan gunakan dengan ini ya ini. Ini buku ini saya boleh share sekarang juga. Cuman saya lebih galakkan kalau boleh di Oh, jangan di print ya, tak payah di print ya, tak payah di print. Buku Boleh ini di Ustaz. print aja. Beli di Oh, beli Makcik nak lebih bagus. Arabic reader. Yes, ini V Abdul Rahim ya. Tapi boleh beli kat bookshop kan Ustaz kan? Ada di Shopee ada. Shopee ada. Shopee ada. Shopee ada. Nah, Okey. jadi buku ini itu yang saya katakan kita beruntung yang kita orang-orang yang biasa menggunakan bahasa Inggris sebagai bahasa harian kita, dia terjemahkan ke dalam bahasa Inggris dengan baik ya. Nah, jadi Oh, ini kita jadikan kita punya apa nih? Kita punya standar pembelajaran kita nanti ya. Oke, ini mukadimah kita. jadi kita nak guna buku ni ya Ustaz? Kita guna Oh, buku ini dan kita buat jangan risau ya. Kalau kita anggap rendah, kita akan laju aja. Kita akan lajukan dulu. Sampai mana faham. tahap kita yang agak slow nanti kita ini kan ya. Jadi Okey. insyaallah Bismillahirrahmanirrahim kita akan belajar hari ini kita gunakan buku ini terus ya. Lebih kurang 1/2 jam introduction kita. Jadi saya katakan lagi untuk background saya sebagai tenaga pengajar, saya alhamdulillah eh, melalui pengalaman saya belajar di Madinah dengan guru-guru Madinah, ditambah lagi tentunya saya ada 4 tahun buat degree di Mesir dan 1 tahun saya membuat master program di sana. Tak selesai sebab krisis ekonomi kita melanda, saya pulang ke Indonesia dan sempat mengajar di Universitas Islam Medan ya, Universitas Islam Kerajaan UIN nama dia. Sempat saya di situ mengajar beberapa tahun, tapi saya rasa saya nak improve lah, saya nak tambah lagi pengetahuan saya. Ada beberapa option dulu, tetapi saya pilih Malaysia sajalah. Saya udah rasa saya jauh sangat lah pergi ke Maroko kawan saya. Ada ini ke Maroko, saya kata jauh sangat lah ya. Saya rasa Malaysia yang the best choice sebab di situ ada UIA dan ada ramai ustaz guru-guru dari Arab dan juga jarak yang dekat dan culture yang sama. Itu yang saya terus pergi Malaysia ya. Jadi saya belajar di sana dan alhamdulillah saya dapat master degree secara habis di Universiti Malaya ya dan banyak bersembang-sembang kawan-kawan. Ustaz Firdaus sama kami dulu di Malaya dengan dia di Universiti Malaya. Oke, tapi kemudian alhamdulillah begitulah kita berjumpa lagi. Udah lama saya dulu diajaknya di Joint Aufkof, tapi sibuk di travel agency. Saya bekerja di Triways Travel. Kalau tuan-tuan oh, Apa? ada. Tahu. Triways Faham. Tamatun, saya lama di situ sebagai pengurus umroh. Itu pun Allah Oh, bagi uang. Saya di situ lama dengan Tuan Haji Akil, dengan Puan Haji Nik Zainab. Saya di situ jadi pengurus umroh. Asalnya saya dijemput mengajar situ buat satu kelas, buat kelas. Ketika dapat sudah saya baca, kita bagi kitab Mau'izatul Mukminin ya Imam Ghazali, saya bagi itu. Lepas itu habis kelas tuh first time itu Hajah Nik Zainab yang dia owner, salah satu owner itu dia kata, Ustaz, tolong carikan seorang yang boleh menjadi pembimbing grup, jadi mutawif kami, tour leader, sekali menjadi mutawif, mengajarkan jamaah boleh bahasa Arab macam Ustaz lah dia kata. Apa jauh-jauh saya je lah saya cakap immediately macam tu je. Ustaz nak ke? Dia kata. Nak lah saya kata nak jadi umrah free ke? Terus dia uruskan. Singkat cerita habis balik saya dari umrah dia offer, Ustaz nak tak jadi bekerja di sini? Woi saya terperanjat. Nah, ya. Terus Alhamdulillah. macam tu aja Allah bagi peluang. Terus saya jadi bekerja di betul. orang train segala macam akhirnya jadi mutawif. Jadi ketua bahagian umrah di sana. Itulah yang saya jauh daripada dunia pengajaran. Ketika sebelum COVID, Ustaz Firdaus datang pada saya, Ustaz, nak tak mengajar? Ada peluang tak? Ada masa tak?
Saya kata ada, diajaknya dibaginya saya satu slot di Selayang, sampai sekarang masih bagus communication dengan mereka di Selayang, teman satu offline saya datang sana. Baru 2-3 bulan terus corona sampai close Hmm. semua. Sempat sekejap buat online, tapi uh, saya tak ada clash time masa itu, saya tak boleh. Terus diajaknya, oke lah, boleh kalau online boleh Ustaz. Boleh lah saya kata karena masa itu udah ini semua. Itulah sampai hari ini ya. Berkat corona juga nih kita dapat bertemu seperti ini. Betul. Baik, ini background sedikit ya. Saya nak tanya sedikit, very short. Akhi Badrul ada pengalaman belajar bahasa Arab berapa lama di mana saja? Pernah? Saya mula-mula sebenarnya isteri saya dia suka bahasa Arab. Jadi dia ajak saya pergi kelas Arab. Tapi bila pergi kelas di UM tu, di UM, kelas apa yang panggil tu? UMSET, UMSET, UMCED tu. Oke, oh ya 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 ya. UMCED tahu Tapi tak? bila saya masuk tu memang saya kosong. Bila kosong hilang minat saya lah, hilang minat. Pasti, Dia terus iya ajak betul nahu betul. sarah semua strategi. Saya tak tahu apa pun dah kena cakap pun tak pandai. Jadi Iya syahid lah. iya. Syahid awal lah. Oh syahid ya? Terus syahid. Oke, Lepas tu Ustaz Mat Seman, kalau Ustaz mungkin kenal kot. ya Mat Seman, saya pergi satu semester, bukan satu semester lah, 2-3 bulan macam tu lah. Lepas tu iya. saya try masuk Al-Bayan. Al-Bayan ke apa? Yang ada Tahu satu tahu Al-Bayan, ya ya ya. Al-Bayan. Masuk Hmm. tu juga 2-3 kali, lepas tu Ustaz tu garang sangat. Dia cakap bahasa Arab, kena buat homework tengah malam kita Dia tengah dari kerja Syria tu. tak silap saya Al-Bayan. Tapi bagus, dia bagus komunikasi. Tapi saya syahid Iya juga. Itulah, iya banyak syahid Ustaz. So paling lama iya sekarang is Afqah lah. iya. Dan yang kitab ni pun saya pernah tengok video dia YouTube tapi tak follow. Jadi saya rasa sebab bila Ustaz kita bincang, saya rasa kalau Ustaz kata buku ni, saya rasa saya minat lah. Because saya rasa it's Hmm. very good punya buku. Dan dia memang start daripada kita zero pun saya rasa boleh boleh catch up. Boleh boleh. Anak saya dari Boleh. zero saya bagi ini, dia boleh Hmm. boleh follow, boleh follow. Itulah pengalaman saya lah. Mana memang susah Ustaz Baik kalau tak ada baik. written dan juga tak ada speech. Oke, baik, baik. Ukhti Siti Zainab, makasih banyak Ustaz Badrul. Ukhti Zainab, bagaimana background belajar bahasa Arabnya ada? Cuba 30 tahun dulu, lepas tu kerja, Iya. tak ada terlampau sibuk. Dah pencen ni baru cari balik lah Ustaz. Oke, baik. Bagaimana, and I think I belajar Arab sebab saya cuba follow di Yayasan Taklim, Iya, understanding Arabic. Saya ingat tak mahu communication, saya iya, terus nak untuk Arab for understanding Quran. iya, iya, That's my main aim. iya, Tapi saya dapati kalau vocabulary tak ada, it's also betul. difficult. Iya, Nak buat apa ni, just Arabic for understanding Quran memang iya, boleh, tapi itulah, if your vocabulary tak ada pun susah iya, juga. betul. So itu sebab saya ingat maybe melalui communication Iya, I boleh improve vocabulary. Macam hari tu Ustaz mention kan alif a kan. So kalau iya, kita belajar tu terlampau sangat uh, huruf kaidah. atof, huruf apa, tapi Hmm. penggunaan dia macam mana. So jadi saya boleh klik bila kata ya tu, oh is mudhari'. Jadi I'm trying to Hmm. apply apa yang kita conversation tu Heeh. into the Arabic. I'm still following lah, saya masih ikut Iya, Ya. Ustaz Imran untuk asas iya, Quran. iya, So ni dah 2 tahun pencen. iya. This month Muda lagi. baru rasa okay. 1 tahun macam still blur. Iya, oh, efek itu ya. Oh, Masya Allah. Iya, iya, iya. Karena udah biasa kerja dan lain-lain ya, dengan aktiviti ya. Ya. Dulu masa kerja terlampau apa ni lah, saya
agak sesal juga, patut pencen awal lagi lah. Oh gitu. Masya Allah. Tak, it's okay. Ya. Saya pun 3 tahun dah pencen. Ya. Oh, Masya Allah. You're not 60 kan? I dah 63 plus. Oh, Masya nampak muda. Allah. Alhamdulillah. Saya baru pencen, baru terasa banyak kekurangan, banyak ignorant. Samalah sama. Itu Ya, yang ya, ya. rasa Alhamdulillah, kena. alhamdulillah. Perasaan itu sebenarnya suatu yang bagus ya. Yang Hmm. tak kita yang kita risau itu tak ada rasa kesal, tak ada rasa menyesal, enjoy je kan. Jolly Sekarang, aja. tapi itulah sekarang ni bila dengar orang baca boleh dengar huruf jar je, tak tahu. Sama. Huruf jar je yang penat. Huruf jar saja boleh faham. Ya, Ukti Siti Zainab, nanti sekejap saya komen ya. Ukti Siti Nuridah ada background bahasa Arabnya macam mana? Pelajaran bahasa Arabnya? Saya Ustaz, sebelum saya bersara hari tu, saya memang dah buat niat lah yang saya nak fokus. Apabila saya dah bersara, saya nak fokus semuanya berkaitan Al-Quran dan bahasa Arab. Iya. Jadi masa saya bersara tu 2020 COVID. Iya. Jadi saya kata macam mana saya nak belajar ni? Sebab masa tu kebanyakan belajar secara fizikal kan Ustaz. Betul. Jadi saya terus check dapat apps. Jadi saya Ya. belajar hampir setahun saya belajar guna apps bahasa Arab communication. Oh, Lepas tu oke. saya belajar pakai apps tu macam shock sendiri lah Ustaz. Sebab Ya. tak ada praktis kan. Betul. Kalau sebulan saya tak pakai apps tu saya lupa. Mm-mm. Jadi dan saya pun dapat ilham lah daripada YouTube apa semua. Dia kata sebenarnya bahasa komunikasi ni lebih luas daripada bahasa Al-Quran. Bahasa Al-Quran sebenarnya is a subset of the standard Arabic, Iya. bahasa Al-Quran. Jadi lahannya saya bagi balik kepada belajar bahasa Al-Quran, Arabic Al-Quran. Dan Iya. dah dengan Badrul lah, dah lebih dari 3 tahun Ustaz belajar. Oh, Dan sekarang 3 lah, dekat tak pasal. Sorong buku 3 dekat Afkaf. Dan saya rasa selepas saya belajar tu, sekarang ni saya cari kelas bahasa Arab yang ada grup yang boleh saya praktis. Oh, Jadi sebab tu saya kat sini Ustaz. Saya nak ada kawan lah untuk praktis bahasa. Iya, iya, iya. Itu Alhamdulillah ya. Iya, iya. Baik, alhamdulillah dengan background yang ada itu semua. Jadi kita macam saya tulis dalam coretan saya itu yang title belajar ya, kalau Ukti semua baca. Ada baca tak? InsyaAllah ada. apa dia Ustaz? Ada Mana? saya hantar di Ya. grup. Ada tulis belajar itu. Jadi ilmu itu ilmu itu suatu yang abstrak ya, bukan dia beli barang kita beli TV, beli kereta, beli sesuatu yang kita beli nampak dia. Jadi ilmu itu dia abstrak, jadi memasuk dalam minda kita daripada sana, daripada sini, daripada sana sini. Jadi dia semua tuh macam puzzle ya. Tidak ada belajar yang sia-sia saya belajar sini, tak ada ya. Even yang kita syahid dalam kelas tersebut pun kita masih ada manfaat, insya Allah. Perhatikan, saya pernah dulu belajar di sana walaupun saya tidak selesai ya. Jadi ilmu itu seperti itu dia abstrak sifatnya ya. Jadi tidak dapat dijual beli. Tapi kita dapat belajar di sana dapat sedikit, belajar di sini dapat sini. Dia top menyempurnakan satu sama lainnya. Ya. Jadi insya Allah dalam belajar yang ini saya katakan tidak dapat belajar ini selesai semua, tidak. Kita akan combine semua di mana-mana ilmu pengetahuan ya. Selagi ada peluang kita akan continue. Baik, kita masuk saya terus hari ini ya. Hari ini kita baca saja, kalau kita tidak faham just kita bagi ini saja, bagi komen saja ya. Yang jelas bagaimana saya katakan al-lughatu tahtaju ilal mumarasah. Coba sama-sama. Al-lughatu tahtaju ilal mumarasah. Mumarasah, mesti cakap, mesti have to ya, mesti baca, mesti cakap ya. Jangan saya kata, Ustaz ni saya macam budak-budak lah disuruh-suruh. Tidak begitu ya. Supaya kita betul-betul qul jami'an, ulang-ulang seperti itu, seperti itu. Memang pelajaran bahasa itu seperti itu ya. Baik. Kita coba baca dengan saya ad-darsul awwal. Darsul awal. Oke, darsul awal artinya lesson 1 atau unit 1 ya. Ustaz, kalau sorry Nah. Ustaz,
Kalau boleh besarkan sikit, sebab saya Oke, punya boleh, mata boleh. dah tak apa-apa Oke, boleh. boleh ya. Okey, okey. Oke, Beres. beres. Oke ya. Oke, so kita masuk. Title kita adalah haza. Ingat ya, kita bukan belajar nahu sorob di sini ya. Kita belajar bahasa Arab komunikasi direct ya. Dari kalimat apa? Haza. Haza. Haza berarti ini, yaitu untuk kalimat tunjuk dekat ini, kalimat tunjuk dekat. Oke, kita baca saja dulu, tidak payah buat nota-nota dan lain-lain. Baca saja dan terus pahami maknanya. Hadza baitun, Hadza baitun. Hadza baitun. hadza masjidun, Hadza Hadza masjidun. masjid. Masjidun. hadza babun, Hadza Hadza babun. babun. hadza kitabun, Hadza Haza kitabun. kitabun. hadza qalamun, Hadza Hadza qalamun. Haza qalam. hadza miftahun. Hadza Haza miftahun. miftahun. Oke, tengok dengan 6 kalimat ini, mana yang kalimat baru pada kita hari ini? Coba semua dapat tak? Baitun, masjidun, babun, Semua dah bisa, kitabun, Ustaz. qalamun, miftahun. Ada kalimat baru? Miftah saya tak tahu. Ya, panjangkan tanya. Miftah, kunci. Miftah. Jadi kalimat miftah itu dia fataha, fataha to open, membuka. Ya. Oh. Itu ya, ingat ya. Fatah. Miftah. Seperti yang pelajaran yang lepas, saya nak nanti in the end of class saya akan tanya balik apa arti ini, apa arti ini, apa arti ini, supaya kita Fatah. exercise sedikit kita punya brain ya, exercise brain sedikit boleh ya, exercise body boleh, tapi exercise brain melalui hafalan ya. Oke, coba sama-sama ulang sekali lagi. Hadza baitun, Hadza baitun. Baitun. hadza masjidun, Hadza Haza masjidun. masjidun. hadza babun, Hadza Haza babun. babun. hadza kitabun, Hadza Hadza kitabun. Kitabun. hadza qalamun, Hadza Haza qalamun. qalamun. hadza miftahun. Hadza Haza miftahun. miftah. Jamil ya. Miftahun asal kalimatnya fataha yang bermakna membuka. Nah, membuka. Oke, kita teruskan ya. Kita teruskan. Oke, kita ada nada 3. Hadza maktabun. Hadza Haza maktabun. maktabun. Hadza sarirun. Hadza Haza sarirun. sarirun. Hadza kursiyun. Hadza Haza kursiyun. kursiyun. Oke, ya, ingat saja dulu. Kita tak ada pergi kaedah-kaedah dulu. Kita take out kaedah-kaedah, kita baca teks dan fahami maknanya. Maktabun berarti meja. Ya, maktabun, meja. Oke, Office pun dia kan Ustaz? betul, sahih. Semalam Ya, kita jap. betul, Office. sahih. Jadi dia ada dua makna. Maktabun. Nah, seperti ini kan udah tahu kan? Meja dan office. Jadi maktabun ada dua makna. Oke. Kemudian hadza sarirun. Sarirun artinya Katil. katil. Ya. Ada dalam surah Al-Waqiah. Sururun. Tapi dia jamak sururun ya. Fiha Sururun. sururun marfu'ah. Sururun jamak daripada sarirun. Nah, ya. Kursiyun boleh kursi ya. Si. Kita dah tahu. Kursiyun. Oke. Oke, coba dari 9 vocab ini, mana yang baru pada kita semua? Akhi Badrul, semua tahu? Takkan ni tahu. Tapi kalau Oke, kalian tak tahulah. oke, Alhamdulillah. Oke, Akhti Noridah? Semua saya tahu dah, Ustaz. Sudah, oke, very good. Baik ya, kita continue. Jadi buku ini memang step by step. Makanya saya katakan, Ya, kalau oke, kita oke, anggap faham. buku ini rendah, kita boleh continue faster. Ya, Ya, oke. tapi kita semua nak satu trend yang sama ya. Oh, saya dah tahu ni, tak skip tak boleh juga ya. Kita tengok juga kawan kita ya. Oke, next. Oke. Ini adalah kalimah pertanyaan ma hadza. Ma apa? Ma hadza. Masmuka. Ma untuk kalimah istifham atau tanya ya, untuk menunjukkan Istifham. to Oke. indicate what. Apakah Istifham. ya, istifham dalam bahasa Arab. Oke, Apa? kita continue. Baca saja dulu. Ini bahasa Arab komunikasi sukan ya. Ma hadza
Ma hadza. Haza. Hadza baitun. Hadza Hadza baitun. baitun. Ahadza baitun. Hadza baitun. Baitun. Na'am, hadza baitun. Na'am Haza hadza baitun. baitun. Oke, ya. Tengok pertanyaannya, bentuk kalimat pertanyaan sangat simpel. Tapi ini nanti ke depan kemudian kita tanya. Kita tanya orang, kita tanya sahabat kita untuk membuat pertanyaan. Kita dah tahu cara dia, ya. Oke. Haza tu adakah ya Ustaz? Iya, Adakah betul. ini Itu rumah? pun istifham kan Ustaz? Tu. Betul. Tuh ya. Jadi di sana digunakan, apakah ini rumah? Ahadza baitun? Adakah? Apakah? Adakah ini rumah? Ya, Hmm. hadza baitun. Ya, Jawab ini. jawab telefon. Oke, tafadhal. Haza. Adakah ini? Iya, betul. Na'am haza baitun. Oke, ya. Ma apakah? Betul. Adakah? Iya. Apakah? Ma hadza, apakah ini? Ya. Adakah ini rumah? Jadi nanti dia intersection juga Ukhti Siti Zainab. Kadang kita boleh juga boleh apakah, hal nanti, hal adakah, ya, boleh intersection. Jadi di sini, adakah ini rumah? Boleh juga. Apakah ini rumah? Boleh saja, ya. Oke, tapi cara membentuk ayatnya kita dah nampak patternnya. Ukhti Nuridah, boleh? Boleh Ustaz, insyaAllah. Baik. Ya, kita continue, ya. Oke, boleh baca bersama saya. Ma hadza, Ma hadza. Haza. hadza qamisun. Hadza Haza qamisun. qamisun. Qamis. Berarti ada vocab lagi ya. Qamisun, Qamis. baju. Qamisun, Shirt. baju. Shirt, ya. Dalam bahasa Indonesia, saya dengar dulu orang ibu-ibu selalu jatuh, tolong belikan saya baju gamis. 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 Ada tak di Malaysia gamis? Tak Ada tak? ada. Tak ada. Itu qamis, jadi ga dia. Itu bahasa Arab, bahasa Arab ammi orang Qamis. Saudi atau orang Yaman. Qaf mereka menyebutnya jadi ga. Ya. Kalau orang Arab menyebut bakor, mereka menyebut bakorun, bukan bakor, bagor. Bagor. Itu cara mereka nutupnya. Belah Hijaz. Orang Hijazi, yaitu Saudi, Yaman, dan sebagian sana itu, qaf itu jadi gah. Nah, di sini gamis. Jadi komis jadi gamis. Gamis. Gamis ada, kalau kita search gamis, keluar dia baju. Ya, baju. Tapi lebih kepada baju yang long dress tuh, yang baju panjang. Nah, ya. Tapi sebenarnya berasal daripada komis. Oke, next. Kita teruskan. Ahadza sarirun. Baca bersama saya. Hadza sarirun. La hadza kursiyun. La hadza kursiyun. Jamil. Ahadza miftahun. Hadza miftahun. La hadza qalam. La hadza qalam. Ma hadza. Ma hadza. Hadza najmun. Hadza najmun. Najmun. Oke, ya. Star Ustaz. Najmun, star, betul. Najmun. Ada orang namanya Najmuddin, ya. Bintang agama. Najmun artinya bintang. Oke, Nujum. ya. Nujum Pak belalang. Nujum. Nujum Pak belalang. Najmun plural dia nujum, betul? Oh, betul. Piramli pandai ya. Najmun plural dia nujumun, betul itu. Oh. Nujum Pak belalang. Berarti nujum itu betul bintang, ya. Bintang-bintang. Tapi dalam Betul. Quran star ada lain kan? Kau kapan? Ada Tak ada. Oke, najm digunakan juga, wan najmi idza hawa, wan najmi idza hawa. Ada kalimat najm juga. tak ada Oke. perkataan lain juga yang pasal bintang kan enggak? Kayak bintang, Maknanya- kaukab, bukan? Maknanya bintang. Mungkin saya kaukabun, bukan? Kaukab juga ya. Dia Kau planet kap- kan? Kau kap Apa? planet. Planet ya, planet. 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 Kau kabun.
Iya. Ah, Oke ya, kita next ada dulu. Perhati dulu vocab kita. Najmun atau Oke ya. Kita fokus di vocab dulu ya. Oke. Di sini kita dah ada 9 ya. Ini buku nih saya rumus. katakan tadi dia very smooth ya. Very smooth. Hmm. Nanti udah oh ini makin tangga naik tangga makin sukar betul ya. Tapi dia perlahan-perlahan ya. So kita ada kalimat komisun ya, kursiyun, kolamun sudah ada Siyun, dan kita ada kalimat najmun. Najmun. Najmun ya. Mana kalimah yang baru menurut kita highlight nanti kita boleh buatkan lagi ya. Jadi kalau para saya, apa yang ilmu yang saya dapat hari ini? Nah, kita mesti ini kan ya, kita mesti tanya diri kita, apa yang saya dapat? Oke. Next, kita exercise. Nah, di exercise ini kita minta kalau kita ada buku, sahabat-sahabat kena tulislah ya, supaya dapat maharotul kitabahnya ya, kemahiran untuk menulisnya ya. Oh, tulisan saya Ustaz macam mengukir, tak apa, pelan-pelan saja tulis ya. Relax saja. Oke, next kita jawab ya. Oke, saya tanya soalannya, Akhi Badrul boleh dijawab. Ma hadza ya akhi? هذا مكتب. Jamil. Ukhti Nurida, ma hadza ya ukhti? Hadza sarirun. Jamil. Ukhti Siti, ma hadza? Hadza kitabun. Jamil. Hadza kitabun. Naam. Ukhti Kitabun. Akhi Badrul, ma hadza? هذا باب. Jamil. Ukhti Nur, ma hadza? Hadza apa tu ya? Baitun ya? Ke? Bukan Baitun. masjidun, baitun. Bukan, boleh. Ukhti ukhti seterusnya, ukhti Siti. Ahadza baitun? Naam, hadza baitun. Jamil. Akhi Badrul, ahadza qamisun? نعم هذا قميص. جميل. أختي نور، أهذا مفتاح؟ La, hadza qalamun. جميل ما شاء الله. ما أختي شاء الله. نور، أختي teruskan. Di Siti, أهذا نجم؟ Naam, hadza najmun. Jamil. Oke ya. So kita go very fast kalau gitu. Iqra saja setelah saya baca ya. Oke, saya nak Akhi Badrul ambil 3 line ke bawah. Iqra ya akhi. أوكي. هذا مكتب. هذا سرير. هذا بيت. Jamil. Istamir ya ukhti. Okay, Nuri. Oh, Oke, saya. Nuri. Ya. Hadza saya Ustaz. Ya. نعم. Hadza masjidun. Ma hadza la hadza masjidun. Jamil. Akhti Siti. Hadza qalamun. Hadza kursiyun. Ma hadza? Hadza miftahun. Jamil. Apa yang saya maksud ketika membaca, bukan sekedar membaca ya. Baca seperti tadi Akhti Siti bacanya sudah tepat. Akhi pun Akhti sudah. Jadi stressing itu menunjukkan kita faham. Stressing ketika membaca menunjukkan kita faham apa yang kita baca. Jadi apa tujuan saya suruh baca? Saat membaca itu kita, oh berarti saya paham apa yang saya baca. Nah, gitu. Itu dia apanya fungsi dia ya. Dan kenapa saya suruh follow after me itu penting ya. Sebab apa? Pertama dapat asosiasi pendengaran dulu. Ya. Saya belajar psikologi pendidikan dulu ya. Jadi ini penting. Kita baca dulu, orang dengar. Itu masuk satu information crash dulu ya. Maka ketika kita membaca, kita bukan sekedar ketika kita menyebut, kita kan baca dulu ya. Betul nggak? Ketika kita menyebut, saya kata baca, saya bilang pasti lihat dulu. Nah, itu indirectly begitu ya perintahnya. Jadi maafkan saya kalau saya suruh baca sama saya. Oke, man hadza? Man hadza? Man hadza? Man hadza? Hadza tabibun. Hadza tabibun. Man hadza? Man hadza? Hadza waladun. Hadza waladun. Man hadza? Man hadza? Hadza talibun. Hadza talibun. Ahadza waladun?
Ahadha Hadha waladun. waladun la hadha rajulun. La hadha rajulun. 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 Oke, Rajulun sekejap. apa ya Ustaz? Lupa. Rajulun seorang lelaki ya. Seorang lelaki dewasa. Oh, Ya, rajulun. Man ya. saya ingat datuk ke apa tadi. Apa? Saya tengok Apa? bukan datuk. Datuk. Oh, Datuk. Ya. Betul kan tu Jaddun. sangat. Datuk apa? Jaddun. Jaddun. Jaddun lah tu saya ingat. Ya. Okey. Ya. Lelaki. Rajul. Ya, betul. Jadi soalan itu apa pertanyaan? Apa hari ini saya dapat vocab nih. Yang baru Rajulun. vocab silakan ditulis ya biar nampak hari ini saya dapat vocab yang ini. Nanti sebetulnya kemudian saya sangat menggalakkan kalau boleh setiap orang punya private vocabulary ya. Your own note. Letak satu note tulis. Jadi quick access. Oh kalau saya pernah belajar ini dia. And then at the same time kita kena exercise juga tuh. Hafal day by day ya kena hafal gitu. Oke. Dan belajar makanya kalau saya katakan untuk belajar bahasa ini sebenarnya berapa kali yang terbaik? Yang terbaik 7 kali seminggu. Pada hari. Yang terbaik betul ya. Macam kita anak-anak di pondok tuh satu hari itu setiap hari. Setiap pagi itu dia 1 jam paling kurang duduk belajar vocab. Belajar vocab dan bina ayat. Belajar vocab, bina ayat. Nah, itu setiap hari. Ya. Oke. Tapi kalau tak boleh pun, jangan seminggu sekali. Seminggu sekali itu satu masuk informasi, 1 juta informasi lain masuk. Ya, seminggu sekali itu memang macam memasukkan air lah dalam laut. Kurang sangat maksudnya. Ya. Paling kurang 2 kali seminggu. Ya. Terbaik kalau boleh 3 kali seminggu. Alternate day itu ya, alternate day kita dapat info gitu ya. Kalaupun tidak yang itulah. Sebab masa pun tak sempat nak ulang kaji kan. Habis kerja, habis kelas tutup ya kan, tak ada masa. Oke, next. Man ada untuk akil ya. Dalam bahasa Arab kita panggil akil. Akil itu orang berakal, artinya untuk manusia. Kalimat man kita gunakan lil akil. Lawan akil apa? Ghairu akil. Gitu ya. Akil artinya untuk yang berakal. Kita gunakan man. Maksudnya apa? Untuk manusia kita gunakan man. Man, okey. Ya, tapi bukan disebutnya untuk apa man itu untuk nas tidak. Bahasa Arabnya untuk akil bahasa kita ya. Akil itu orang yang berakal. Oke. Man yusta'malu lil akil. Bermakna siapa. Nah, makanya kita tanya apa nama awak, kita tidak gunakan man ismuka, tidak, ma, karena yang ditanya itu ism itu ghairu akil ya. Mas muka ismi Badrul. Man anta, ana jaddun, saya seorang atuk. Ya. Man anta ana talibun. Man anta ana tajirun. Ketika ditanya siapa awak nih, ya. Ustaz, kita tutup tingkap. Baik, tafadhali. Baik. Oke, man lil aqil ya, untuk manusia. Makanya kita gunakan man hadza, manusia ya. Hadza tabibun. Man hadza waladun. Man hadza talibun. Ahadza waladun? La hadza rajulun. Nah, ini membina ayat seperti itu. Oke, membina ayat seperti itu. Ini very simple, semua kita paham saya yakin. Tapi nanti pelan-pelan kita akan ke depan ya. Buku ini step by step. Jangan ada, Allah mudah sangatlah buku ini. Saya rasa bawah level saya. Nah, ya. Pelan-pelan ya. Next. Oke. Kemudian kita tengok di sini ada phrases lagi pertanyaannya. Oke, saya baca ya. Man hadza? Man hadza? Hadza tajirun. Hadza tajirun. Ma hadza? Ma Hadza masjidun. Hadza masjidun. Hadza kalbun. Hadza kalbun. Oke, perlahan-lahan lagi. Saya tak nak rushing. Tajirun apa Ustaz? Kedai? Oke, tajirun peniaga.
Oh, peniaga tajir. Peniaga, Tajirun bukan kedai. peniaga, bukan kedai ya, bukan kedai. Oke, back sedikit, vocab kita tambah ya. Ingat, kita sudah ada 10, 11, 12, 13 vocab lebih kurang. Oke, kita cek lagi di sini. Tobibun, tobibun, dokter. Kalau di kita kadang-kadang tabib, ada nggak istilah tabib? Ada Tabib Tapi ya. Cina. dulu tabib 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 Cina, Cina. betul. Tabib Tabib Cina Cina kita. sama ya, tabib Cina. Sebetulnya itu tabib. Tabib itu Tabib. dokter. Baik, next. Waladun, a boy. Anak Waladun, lelaki. boy. Ya, anak lelaki. Ya, oke. Kemudian kita ada talibun. Talibun adalah student university. Ya, kalau student sekolah rendah, sekolah bawah itu kita panggil tilmizun. Oke, tambah Oke. sekalian ya. Kita tambah sedikit ya. Oh, Walaupun di luar buku ini. Namanya tilmizun. Kalau tilmizun itu biasa untuk anak kecil. Dalam English kita panggil apa? Children, kids. student, Bukan. student preschool ke? School ke? Anak kecil apa kita panggil? Preschooler. Tapi Toddler, tu Kalau ini toddler. apa? Pupil apa? Oh, Pupil. ni dia Oh. pergi sekolah. Pupilsnya apa? Oh, Pupil. budak sekolah rendah. Nah, itu. Jadi kita panggil bahasa Arabnya Pupils. tilmizun. Student general lah kan, student general. Betul. student Talibun general. biasa kita panggil kalau talibun itu budak college atau budak tingkatan atas. Ya. Hmm. Murid Oke. sekolah. Itulah kot. Betul. Oke, next kita ada kalimat waladun sudah, rojulun ya. Rojulun lelaki Rojulun. dewasa, Lelaki. bukan Dewasa. walad lagi dia. Sudah Rojulun. rojulun, rojulun ya. Bukan atuk ya, atuk tu jaddun. Cantik. Ya. Kalau nenek jaddatun. Tengok Jaddatun. gambar macam tu. Oke, baik. Oke, next kita pergi kepada ini another profession ya. Siapa ini? Hadza tajirun. Tajir, peniaga. Ya. Tajir, peniaga. Oke. Kemudian hadza masjidun, kita dah tahu semua. Hadza kalbun. Jangan fasih sangat menyebutnya qalbun. Lain ya. Qalbun, hati. Kalbun, anjing, dog. Jangan terbalik pula. Kita nak buat anta qalbi. Anta qalbi ya akhi. Anta kalbi ya akhi. Sudah mengamuk kawan tu. Karena kita salah vocab, salah makhraj. Orang Arab tu suka anta qalbi ya. You are my sweetheart. Ya, anti qalbi ya. Anti qalbi ya zaujati. Kalbu lah. Akhi Badrul jangan silap. Anti kalbi ya zaujati. You are my dog, my sweetie, my sweetheart, jadi my dog ini ya. Jadi membacanya dengan tepat. Qalbun bil kaf itu anjing ya, bil qaf dia sama qalbun dengan kalbun, beza jauh. Mirip-mirip tetapi bermakna jauh. Oke, hati-hati di sana ya. Oke, next kita dapat ada, oke kita baca dulu. Ahadza kalbun, iqra'u. Hadza kalbun. La hadza qittun. La Hadza kittun. Jamil ya. Qittun sama dengan bahasa Inggris ya, kitten ya. Kitten tapi dia kitten tu anak kucing tapi di sini pada cat ya. Cat. Qittun, cat. Oke. Qittun. Qittun artinya kucing. Oke, next. Kita dapat iqra'u hadza himarun. Hadza himarun. Kedai. Himarun, betul. Himar ada terpaksa jadi khimar. Khimar jadi apa? Khimar tu tudung. Beer. Amar. Khimar kalau khimar itu khimar bil kha. Ya, khimar. Ya, bil ha menjadi himar.
keldai. Oh, itu boleh terbalik juga tu. Iya, ya. Jadi kalau terbaca jimar lain lagi nanti jumrotun, jimrah, batu, lemparan batu, jumrah itu kan. Oke, next. Himar kita sudah tahu. Oke. Himar. Nanti kita kena ada praktis ya. Kita baca dulu kita punya buku ini. Oke. Ahadha himarun? Iqra'u. Ahadha Hadha himarun. Himarun. La hadha hisanun. la La hadha hisamun. Hisun. Apa tu Hisan. kuda ya? Hisan kuda. Betul. Hisan kuda. Hisanun kuda ya. Bukan poni lah, Ustaz. Bukan. Bukan. Nampak Ya, macam poni ya. poni pun part of hisan ya kalau kita Hisan. katakan. Oke, Hisamun. hisan. Himarun. Hisamun. Iya, dekat-dekat ha juga ya. Next kita pergi next. Ma hadza? wa ma Wa ma hadha. Hadza jamalun. Hadha jamalun. Jamalun. Pendek ya, jamalun. Jamalun. Kalau panjang Jamalun. mimnya apa efek dia? Jamal. Kalau panjang Jamal, Jamaluddin. Jamaluddin. Jamal itu cantik. Kecantikan agama. Kalau anda kata Jamal, Jamal short jadi unta, awak unta, ada Jamal, ya. Nama dia Jamal, ya. Tapi kita shortkan jadi Jamal. Jamal arti dia unta. Oke, next. Oke. Macam mana? Sofa boleh diikutkan pelajaran ini? Boleh Ustaz insya-Allah. Oke, Tak ingat Siti dia. Zainab, boleh? Ya, tapi tak ingat. Nanti Tak mengapa kena ya. Tak cari mengapa. buku. Kita pelan-pelan dulu. Nanti kita ulang lagi ya. Coba apa new vocab untuk Ukhti Siti Zainab dalam page ni? Ya. Hisanun. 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 Himarun. Fitun. Himarun. Himarun boleh pernah dengar lah. Kuda. Oke ya. Oke, Kodongki coba kita kan. back sedikit ya. Back sedikit. Kalbun. Oke. Ya. Kalbun. Kitun. Kalbun. Kitun. Ittun. Ya. Himar. Himarun. Hisan. Hisanun. Hisanun. Jamalun. Ya. Makanya buku ini macam buku anak sekolah rendah dibantu dengan gambar. Ya, dibantu dengan gambar untuk buku 1. Tapi tidak semua gambar-gambar pun ya. Buku 2, buku 3 udah mulai sangat sedikit lah. Oke. Next, ya. Oke. Jamalun. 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 Unta. Tak boleh cakap Jamal. Jamal. Kalau mimnya panjang itu yang beza. Jamal, ya. Jamal itu cantik, ya. Jamalun. Oke, next. Jamal tu yang cantik tu ejaan dia macam mana Ustaz? Ini tambah alif. Oh, jim mim alif. Betul. Jamal. Jamal. Ya. Oke. Oke. Next kita baca lagi. Ma hadza. Ma Hadza. Hadza dikun. Hadza dikun. Dikun. Oh, ini yang tak ada akal pakai ma Ustaz Ya. Ma Betul. hadza. Kalau a dia nak affirmation. Ahadza dikun. Dia nak pasti. Ahadza dikun. Naam. Hadza dikun. Kalau tambah a, ya. Oke. Next kita ada profession. Man Mana? hadza mudarrisun. hadza Mudarris. Mudarrisun guru, ya. Mudarrisun. Mudarrisun. Mudarris. Kalau guru perempuan tambah ta saja. Mudarrisatun. Ya. Cikgu. Oh, mudarris. Mudarrisatun. Mudarris guru. Ana mudarrisun fi abqaf. Mudarrisun. Oke. Tambah ta mudarrisatun. Tapi tanpa baris, mudarrisatun dengan madrasatun sama hurufnya semua sama. Ya. Mudarrisatun
dengan madrasatun. Sama tulisan. Beza dia apa? Beza kita bubuh baris. Ya. Kalau kita katakan perempuan mudarrisatun. Nah, tengok. Sama kan? Dengan madrasatun. Ya. Kalau kita buat mudarrisatun. Kalau kita bubuh baris lain, Mudarrisah. madrasatun. Ya. Apa Karakter beza? sama. Karakter huruf sama. Sorry. Karakter huruf sama, Siti. Tapi Oh. madrasah tu dia tak ada Sekolah. lelaki lah, perempuan. Ya, Muannas. betul. Madrasah. Saya sekedar menambahkan maklumat. Kalau mudarrisun seorang guru lelaki. Okay. Kalau guru Mudarrisat. perempuan Mudarrisah. mudarrisatun. Tambah ta marbutoh. Ya. Mudarrisatun. Tambah ta. Nah, uniknya saya katakan kalimat mudarrisatun itu juga boleh dibaca madrasatun kalau dia kosong. Kalau tidak ada baris. Ya. Kalau Betul, tidak ada okey. baris, ada kemungkinan kita baca dengan madrasatun. Ya. Okey, faham Ustaz. Maksudnya itu ya. Maksud saya begitu. Ke madrasah sekolah tu. Betul, madrasah sekolah. Tapi kalau mudarrisatun, contohnya hadhihi tulisannya. Mim dal rosin ta marbutoh. Berarti ada dua possibility kita baca. Hadhihi mudarrisatun boleh. Hadhihi madrasatun pun boleh kita baca. Kau tak Jadi ada macam baris lah Ustaz kan? betul kalau tidak ada baris. Ya. Karena nanti Tengok kalau kita konteks tu. semakin tinggi pelajaran kita mungkin tak ada baris juga. Ya. Macam mana kita tahu? Itu kalau udah level yang paling tinggi kita tahu melalui konteks. Ya. Melalui konteks kita boleh baca. Oh ini artinya mudarrisatun. Ini madrasatun. Oke, next kita teruskan dulu. Kita habiskan satu unit ini ya. Oke, sekarang kita tamrin. Tamrin, oke ya. Ingat, tamrin artinya exercise. Tamrinun ya. Tamrin, exercise. Oke. Okay. Iqra waktub. Iqra waktub. Cara bacanya bukan wa uktub. Jadi iqra waktub. Bacalah dan tulislah. Iqra, bacalah dan tulislah. Iqra waktub. Oke, kita baca sama-sama. Coba akhi Badrul, iqra lo samahta. ما هذا هذا قلم. Jamil. Ukhti Nur. Hadza kalbun. Jamil. Ukhti Siti. Man haza? Haza tabibun. Jamil. Akhi Badrul. هذا جمل. Naam. Ukhti Nur. Hadza dikun. Naam. Ahaza kalbun. La. Haza qittun. Jamil. Akhi Badrul. هذا حصان. لا هذا حمار. Jamil. Ukhti Siti. Nur. Hadza waladun. Naam. Ukhti Siti. Man haza? Haza rajulun. Oke, oke ya, kita tahu di sini. Nah, di sini dia points to remember, benda-benda yang kita mesti ingat. Simple sangat ini, simple sangat, ya. Dia tidak banyak kaidah ini itu, hanya sekedar sangat-sangat basic, ya. Okey. Dalam pelajaran. Oke, coba Ukhti Nur dibaca. Baca page ini tolong. Nak baca dari mana Ustaz? Ya, Mahadza. in this lesson. In this lesson, we learn the following patterns. Okay, from here. Mahadza. What is Okay. this? Yes. Hadza kitabun. This is a book. Ya. Hadza baitun. Is this a house? Naam. Hadza baitun. Yes, this is a house. La hadza masjidun. No, this is a mosque. Man hadza. Who is this? Oke. Ukhti Siti tolong dibaca notes.
Haza is pronounced haza, Ini but it, maksudnya. Jadi tulisan hadza memang seperti ini tulisan dia, tapi hanya dibaca panjang maksudnya, dibaca mad. Ya, tapi dalam writing oh, tidak perlu ada okay. alif itu maksudnya ya. Oke, but terus but it continue. is written without the first alif. Oke, next Arabic number. has no word corresponding to the English is, i.e. Arabic has no copula. Oke, jadi kita direct ya. Hadza baitun, this is a house. Tidak ada isnya. Mm, Oke, this is a the, house, isnya tidak guna. Jadi mana kita tahu dari macam tu bentuknya lah. Madi dipanggil nanti kemudian. Oke, teruskan Afri. there is no word in Arabic corresponding to a in English, as in this is a book. Iya. The end sound at the end of the Arabic noun, kitabun, baitun, masjidun, is the Arabic indefinite article corresponding to the English a or an. This n sound is called tanwin. Oke, jadi baitun, tun itu menunjukkan dia satu, ya, Oh. satu rumah. Qalamun, satu pen. Two. Nah, jadi dia kata tidak ada dalam bahasa Arab satu, wahidun tidak. Oke. Qalamun, masjidun itu menunjukkan satu. Oke, terus Ufti. The particle hamzah placed at the Yeah. beginning of a statement turns it into a question. Example, this is a house. Hadha baitun. Ya. Is this a house? Hadha baitun. Ya, jadi ditambahkan istifham atau kalimat tanya a. Biasanya A itu afirmatif dia. Apakah ini? Dia ragu kan? Dia ragu atau dia tak pasti. Ahadha baitun? Naam, hadha baitun. Bentuknya bentuk rumah tapi ternyata masjid. Ahadha baitun? La, hadha masjidun. Jadi kita bertanya, is this? Oke. Oke, sekarang tengok di sini. Ini ada vocabulary kita. Ternyata banyak juga. Tapi ada tambahan di sini yang tidak ada dalam buku tadi, dalam pelajaran tadi. Oke ya. Silakan dibaca ya. Akhi Badrul, anta iqra' Allah samahta ya akhi min yamin ya, daripada kanan ya, daripada kanan ke bawah ya. Iqra' Allah Okay. samahta. Nak sekali ingat English je ke? Atau just Tak payah. Kita baca saja itunya ya, Arabic. Arabic ya. Ya. Waladun, talibun, Jamil. rajulun, Ya. tajirun, Nah, kalbun, kittun, himarun, hisanun, jamalun, dikun, mudarrisun, minzilun. Mindi. Oh, mindilun. Mindilun tadi tak ada ya. Tak ada. Handkerchief ke? Handkerchief. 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 Sapu tangan. Handle. Iya. Dia Iya. kecil. Handkerchief atau juga tisu Kerchief. pun kalau kita mindil itu kita boleh sebut tisu juga ya. Mindil. Tisu kadang kita kan Mindil. mindil juga ya. Mindil. Oke, perhatikan mana vocab yang kita tidak. Oh, ini new vocab for me. Gitu ya. Perhatikan yang mana yang new vocab pada kita akan cek. Oke, Ukhti Siti iqra' lo samahti. Iqra'i. Baitun, masjidun, babun, kitabun, qalamun. Miftahun, Betul. maktabun, Iya. sarirun, Iya. kursiyun, Iya. najmun, Jamil. qamisun, Jamil. tabibun, Jamil. bib. Tabibun. Oke. Ada yang kalimah baru pada Ukhti Siti, pada Ukhti Nurida dan Akhi Badrul? Mindil. Apa kalimat baru di sini? Semua boleh? Mindilun lah, mindilun baru bagi saya. Handkerchief. Mindilun. Iya, mindilun ya. Baik. Oke. So kita akan lebih kurang begini. Nanti kita akan coba tes ya sedikit vocabulary kita. Nanti saya akan tanya makna-maknanya ya. Dan
bukan sekedar saya tanya makna, tapi saya nak buat ayat sedikit. Ya, buat ayat. Boleh Ustaz. Oh, miftahun. Hadza miftahun. Ahadza miftahun? Naam, hadza miftahun. Nah, gitu ayatnya ya. Oke. Boleh ya? Boleh Jadi Ustaz. exercise banyak exercise kita akan boleh bukan sekedar buat membaca ya, tapi kita nak membina ayat. Bina ayatnya seperti yang saya contohkan tadi ya. Oke. Boleh? Antum Boleh. musta'idun? Naam. Naam. Ana Nahnu? musta'idun. Ana Oke, kalau saya Musta'idun. tanya antum, Musta'id. berarti jawabnya nahnu ya. Kalau Nahnu. antum all, nah, hal antum Nahnu. musta'idun? Naam. Naam. musta'id. Nahnu musta'idun. Musta'idun. Oke, Siti Musta'idun. Zainab, coba baca. Jamak. Nahnu musta'idun. Musta'idah atau musta'idah Orang. kan? Perempuan. Oke, sebab Musta'idah. saya tanya you all semua dulu ya. Antum musta'idun. Musta'idun. Are you ready guys? All of you? Ya. Nahnu Ya, musta'idun. ya. Kalau saya tanya hal antum. Antum maknanya you all. Adakah awak Antum. semua Nahnu musta'idun. ta'idun? Musta'idun. Musta'id. Okey. Ni Id. Itu. oh Musta'id. ada id, ada sabdu. Betul. Musta'idun. Jamil ya. Naam. Musta'id. Nahnu. Musta'idun. Sama ya. Nahnu Nahnu musta'idun. musta'idun. Ya. Nahnu. Jamaknya ditambah wawu dan nun. Kalau satu orang, Akhi Badrul, hal anta musta'id? Naam. Ana musta'id. Jamil. Ya ukhti Siti Nurida, hal anti musta'iddah? Naam, ana musta'iddah. Akhti Siti Zainab, hal anti musta'iddah? Na'am, ana musta'idah. Jamil. Hayya bina. Hayya bina. Let's do. Hayya Jom. bina. Oke ya, saya tutup untuk itu presentation. Oh, Boleh? Oke, saya tanya dulu ya ukhti Siti dulu ya. Ukhti Siti. Ma makna qittun? qitun. Jamil. Cat. Ya, jamil. Ya, qittun yakni cat. Oke. Ibni al-jumlah. Ibni binalah al-jumlah min kalimah daripada perkataan qittun. Coba buat ayatnya. Ini adalah this is a cat. Is this a cat? Yes, it is a cat. Coba buat ayatnya. Maza qitun. Oke, hadza Aza qittun. qitun. Jamil. Oke, teruskan. Oh, Apakah ini kucing? Macam mana tu ayatnya? apakah ma hadza Hadza. hadza qitun? Betul. Use that. Ya, terus. Ya, ini adalah kucing. Naam, hadza qitun. Oke, tengok ya. Memang ini simple, tapi kalau kita tak berlatih, memang sukar. Ya. Oke, saya bagi jawaban ukhti tadi. Dia buat ayat tadi. Hadza qittun. Ini Hadza qittun. Ya. Ahadza qittun. bukan ini kan. This is cat. Naam. Is this a cat? Ya. Naam, yes. Hadza Hadza kitun. qitun. Kitun. Ya. Oke. Dan satu ukhti Siti, oke, ukhti Nurida. Ukhti. Naam. Ma makna sarirun? Katil. Oke, Jamil. Tafadhal buat ayat. Ini adalah katil. Hadza sarirun. Adakah ini? Hadza sarirun. Naam. Naam. Hadza
Hadza sarirun. Jamil. Ya. Oke. Hadza sarirun. Naam, hadza Nah, sarir. oke. Hadza sarirun. Oke, ini satu vocab ya. Oke, Akhi Badrul. Ma makna mindilun? Handkerchief. Mana Oke, handkerchief? tafadhal buat ayatnya. Hadza mindilun. Hadza mindilun. Jamil. Hadza mindilun. Hadza mindilun. Naam. Hadza mindilun. Naam, hadza mindilun. Oke, ada beberapa menit lagi. Oke, sekarang kita gunakan lil aqil. Lil aqil. Oke, siapakah ini? Who is this? This is a boy. Is this a man? No, this is a boy. Oke, ini bahasa Englishnya saya buat ya. Who is this? Coba pikir sama-sama, semua orang ya. Who is this? This is a boy. Is this a man? No. This is a boy. Oke. Coba pikirkan sama-sama untuk kita membina ayatnya. Jadi kita di sini dapat juga kelas membina ayat. Dan juga bila kita sudah boleh membina ayat, maknanya kita boleh juga bercakap pelan-pelan ya. Nampaknya very simple, tapi ini ada 4 perkataan ya. 4 ayat. Ya. Who is this? This is a boy. Is this a man? No, this is a boy. Oke. Coba difikirkan dulu. Ditulis. Ustaz. Ya. Nanti kita jawab sama-sama ya. Oke. Hal anta man musta'id? Man yabda? Man Ana yabda? Siapa yang memulakan? Anta musta'id? Ana. Akhi Badrul? Uhawil. Oke, na'am. Ukhti Siti Zainab, hal anti musta'iddah? La- Lama. Lama ya? Lama. Belum. Belum. Lama. Belum. Ana Oke. musta'iddah. Ana Jamil. musta'iddah. Oke, kalau gitu kita mulakan dulu dengan Ukhti Siti Nuridah ya. Nanti Tak saya ada tak Siti, tulis dulu. Ustaz. Naam. Sorry. Siti Nuridah. Nanti saya confuse ingat Siti. Oke, sahih. Okey, man hadza? Ya, Hadza waladun. yes. Hadza rajulun. La hadza waladun. Masya Allah. Masya Allah. Mia kata orang Arab ya. Mia. Ma mana mia? 100%. Iya, mia. Mi'atun 100, mi'atun 100. Mi'a fil mi'a. Tak ada basic. Saya belajar, tak tahu saya tahu daripada siapa. Nah, Saya ada jaga dekat masjid tu. Saya borak dengan dia orang Bangladesh. nah. Tapi dia pernah kerja dekat Madinah. So saya Oke. tanya dia cakap Arab. Itu tahu. Oh, iya, mia ya. Mia Ya, itu Mia. biasa di Arab. Tu Mia sawah-sawah tu saya tahu daripada dia orang kadang. Oh. Oke. Di sini dekat rumah. Sekarang dah berhenti dah jaga. Taib. Oke, Akhi Badrul, tafadhal, ajib. Ajib ya, ini jawab ya. Ajib. Okey. Ajib jawab ya. Tafadhal ya, akhi. Ajibu, saya jawab. Iya. Man hadza? Nah, Hadza waladun. jamil. Hadza rajulun? La, hadza waladun.
Masya Allah. 100% ya, akhi. Ya. Ahsanta. Ya. Ahsanta. You're good. Ya. Santa. Alhamdulillah. Ahsanti, Ukhti Nurida. Tafadhal, Ukhti Siti Zainab. Man hadha? Jamil. Hadha waladun. Jamil. Hadha rajulun? La, hadha waladun. Jamil, Masya Allah. Ya, Alhamdulillah, 100%. Semua sudah dapat faham. Ya, ini anggap kelas kita muqaddimah, ya, akhwat sekalian dan akhi Badrul. Jadi, insya Allah kita akan menggunakan metode yang sama dan seterusnya. Memang buku ini tampak slow di awalnya, ya, tapi insya Allah dia akan coming begitulah. Dia berjalan, ya. Tapi sebetulnya insya Allah jika kita dapat konsisten, insya Allah akan nampak perubahan itu, bismillah, ya, akan nampak. Dan saya sangat membuka diri, artinya apa nak di apa improve kelas kita, ya, kita nak selesa semua. Kalau yang sudah ada yang cepat, ada yang lambat, so kita kena sama-sama dalam train yang sama, ya. Faham, Ustaz. Ya, sama-sama insya Allah. Jadi yang lambat jangan risau karena kita ini betul-betul kita nak jadi kelas beginner class, ya. Kita dari Ya, awal. saya minta maaf lah. Saya rasa saya yang tak ada Tak, basic. tak. Ya, tak Sama apa, je. Ukti, ya, biasa saja. Nanti kita apabila nanti dengan kawan-kawan yang lain, jadi kita insya Allah dekat lebih. Nah, asif. La akhi, la Ukti, ya, la alaiki, la ba'sa, ya. Oke, saya rasa kita cukup setakat ini saja dahulu. Minta maaf kalau ada tersilap terkasar bahasa dan insya Allah kita akan sambung pertemuan kita pada yang akan datang. Tafadhal akhi Badrul, coba buat tutup kalimatnya sedikit, nanti ditambah lagi dengan Ukti Siti, Siti Zainab atau Ukti Nurida. Tafadhal ya akhi. Al-waqtu sari'un jiddan naktafi Al-waqtu ala sari'un jiddan. Terus? Naktafi. al-waqtu Naktafi naktafi la ala hadzal qadr Oke, haya oke, nastati muddars. oke, oke. Ukti Siti, coba ulang sekali lagi. Oh, okey. Al-waqtu sari'un jiddan. Jamil, Naktafi ala hadzal qadar. Jamil, Haya nahtatimu darsa bid-du'a. Jamil. Oke, Ukti Siti Nurida. Waktu sari'un jiddan naktafi ala hadzal qadar hayya nahtatimud dars bid-du'a. هيا بنا هيا نختتم الدرس بالدعاء. شكرا على حضوركم وحسن مشاركتكم. سبحانك الله وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين وإلى اللقاء إن شاء الله. السلام عليكم Syukran Ustaz. Ila liqa. Ma'assalamah. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Saya ambil screenshot. Oke. Nanti saya share lagi, sekali lagi. Oke, 1, 2. Oke, saya akan share di grup. Oke, so insya Allah. Oke, oh ada yang hantar message, subhanallah, ya. Jadi hari Rabu depan on ke Ustaz? Insya Allah. Ustaz pergi Medan. Iya, saya pergi Medan hari Rabu. Jadi kita ada kelas hari Rabu? Ada. No, Rabu ni tak ada. Rabu tak ada. Rabu ni kita anggap hari inilah, ya. Coming Rabu lah, ya. Coming Rabu tak ada. Ya, Rabu ni tak ada, ya. Alright. InsyaAllah kita jumpa pada next class insyaAllah. Oke semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Next class Rabu depan Ustaz. Iya, insyaAllah. Ya. Second Oke semua ya, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oke, saya tutup ya. Oke semua.